Umongameli Cyril Ramaphosa nosapho lwakhe zange baxhamle ngokwasezimalini kwiphulo lakhe lokuba ngumongameli weANC elalibizwa ngokuba CR17 okukuthethwe ngamagqwetha kamongameli.Athe okwenzekayo kukuba nguye yena Mnumzana Ramaphosa owaxhasa ngemali ekumashumi amane ezigidi zerandi kwelophulo. Umongameli Ramaphosa wafaka isicelo sokuhlaziywa kwengxelo yomkhuseli woluntu Advocate Busisiwe Mkhwebane kwinkundla ephakamileyo yomntla-Gauteng ePitoli. Amagqwetha kamongameli amchaze uAdvocate Mkhwebane njengomkhuseli woluntu nebatha nongakhathaliwe esithi uzimisele kufumana ichaphaza ngakumongameli nokuba kumnyama entla. Akwathe umkhuseli woluntu wayengenalo ilungelo lokuphanda nge-CR17 kuba leyo indaba yangaphakathi embuthweni njengokela ugqatso lwasembuthweni. There's certainly no evidence that the president deliberately misled Parliament. You then ask yourself, well, is it improper of him inadvertently to mislead Parliament? And she comes to the conclusion that it is. In other words, the prohibition of inadvertent misleading Parliament is fundamental to her conclusion. Kwingxelo yakhe umkhuseli woluntu wakafumanisa ukuba umongameli angabe ubandakanyeke kunaniseni ngemali nalapho abathethileli bakamongameli bathe uMkhwebane uphosile umhlola. Not a cent went to President Ramaphosa. And it is on that basis that she then concludes in the balance of the sentence when she says, which then benefited him in his personal capacity. But the critical part is, what are the facts underpinning the conclusion that the president received campaign contributions? Eziphendulela amagqwetha kaAdvocate Mkhwebane athe umongameli wazibeka kumngcipheko wokungqubana kwekomityi ngokwamkela iibhiliyoni zeerandi zeminikelo kwiphulo lakhe. The conduct of President Ramaphosa amounts to conduct in state affairs. And therefore, the matter falls within the ambit of the public protector's mandate. La magqwetha umkhuseli woluntu akwathe amagunya akhe okuphanda akumelanga ukuba athobe ucingo kuyena bani na okanye nakweyiphi na iofisi.